Сӑмах чи хӑватлӑ япала. Унпа ҫынна ҫунат парса вӗҫтерме те, ун кӑмӑлне ирӗке яма та, хавхалантарма та, сусӑрлатма та пулать. Эсир тӑрӑшнипе ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра вара чуна пырса тивмелле ырӑ та ӑшӑ сӑмахсем ҫеҫ янраҫҫӗ. Апла ку эрнере ҫунатлӑ йӗркесемпе паллаштарар. Йывӑр вӑхӑтра алӑ пама хатӗр. Савӑнӑҫа та пӗрле пайлакан ҫын ҫумра пулсан пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче тӗл пулакан тумхахсене ҫӗнтерме 100 хут ҫӑмӑлрах. Шӑпах ҫакӑн пек ҫын пирӗн ҫумра пурришӗн эпир Турра тав тӑватпӑр. Чӳк уйӑхӗн 10-мӗшӗнче пирӗн чи ҫывӑх ҫыннӑмӑр, ытарайми анне, юратнӑ асанне кукамай, Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Шӑхаль ялӗнче ҫуралнӑ, халӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Мӑставай поселокра пурӑнакан Любовь Михайловна Долгова хӑйӗн юбилейне кӗтсе илчӗ. Михаил Васильевичпа Елизавета Петровна Калмыковсен ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ чи ҫывӑх ҫыннӑмӑр. Ҫамрӑк чухне Чӗмпӗр хулине куҫса кайса 1966 ҫулта Иван Ефимович Долговпа мӑшӑрланнӑ. Телейлӗ пурӑннӑ. Анчах шел те 1982 ҫулта ҫемье пуҫӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Виҫӗ ачана пӗччен ура ҫине тӑратма аннене пӗрре те ҫӑмӑл пулман. Ҫапах вӑл пуҫ усмасӑр, ырми-канми тӑрӑшса пурне те тӗрӗс-тӗкел ура ҫине тӑратма пултарчӗ. Тавах ӑна уншӑн, ҫӗре ҫити тайма пуҫ. Хаклӑ юбиляр, эпир сана таса та янкӑр кӑвак тӳпе пек ҫутӑ кун-ҫул сунатпӑр. Малашне те шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пӗр-пӗрне упраса пурӑнмалла пултӑр пирӗн. Пурнӑҫ чечекне савӑнӑҫ куҫҫулӗпе шӑварса тӗреклентерме ӑнӑҫу енчен ҫил вӗртӗр. Ҫемйипе пӗр кайӑкӑн мӑшӑр ҫуначӗ пек ялан пӗрле пулса пурнӑҫ вӗҫне ҫитиччен алла-аллӑн тытӑнмалӑх тӳсӗмлӗх, ӑнлану сунатпӑр. Ачусенчен пархатарлӑх курмалла пултӑр. Тӗпсӗр тинӗс пек вӑй-хӑватлӑ, ҫурхи вӑрман пек ҫулсерен тӗреклӗ те тӑвансемпе хунавлӑ пул, тесе юратса, хакласа саламлаҫҫӗ Надеждӑпа Вера хӗрӗсем, Владимир ывӑлӗ, Петрпа Андрей кӗрӗвӗсем, Надежда кинӗ, Сергей, Александр, Виктория, Мария, Максим, Михаил мӑнукӗсем, Анастасийӑпа Данила кӗҫӗн мӑнукӗсем, Долговсен, Калмыковсен, Красновсен, Трошкинсен, Казеевсен, Афанасьевсен, Кужаковсен, Паймушкинсен, Мирдеевсен уҫса ҫемйисем. Ҫывӑх ҫыннӑмӑра хаваслӑ юрӑпа саламлама ыйтатпӑр. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвел, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпе, хатӗрленсен кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк-ҫке сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк-ҫке сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвеле. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитсе сахаллану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӑлтӑр пек ҫутӑ, сывлӑм пек таса, хӗвел пек хӗрӳ. Пурнӑҫра чи кирлӗ ҫыннӑмӑра, хӗрӗме, аннене, мӑшӑра, кукамая, тӑхлача. Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче пурӑнакан Ирина Николаевна Облогинӑна 55-мӗш ҫуралнӑ кунӗпе чунтан саламлатпӑр. Пӗр самант пушӑ ларман, ӗҫе чунтан юратакан, пурне те пулӑшма васкакан ҫын вӑл пирӗн. Унӑн тараватлӑхӗпе вӑр-варлӑхӗнчен питӗ тӗлӗнетпӗр, ҫынлӑхӗпе хӑпартланатпӑр. Ҫынна пулӑшни, ырӑ туни хӑйӗн патне икӗ хут ытларах таврӑнтӑр тетпӗр. Ирина Николаевна 1984 87 ҫулсенче Шупашкарти коопераци техникумӗнче вӗреннӗ. 1988 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫавӑнтанпах Шӑмӑршӑри фармаци аптекӑра тӗп бухгалтер пулса тӑрӑшать. Халӑха кирлӗ эмелпе вӑхӑтра тивӗҫтерес тесе вӑй хураҫҫӗ вӗсем. Хӗрӗсемшӗн Ирина Николаевна чи ҫывӑх та юратнӑ анне, мӑнукӗсемшӗн ытарайми кукамай. Татьянӑпа Аня хӗрӗсене кун ҫути парнелесе, телейлӗ ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Татьяна аслӑ хӗрӗ ҫемьеленнӗ. Владислав мӑшӑрӗпе Димӑпа Данил ывӑлӗсене ӳстереҫҫӗ. Аня хӗрӗ кӑҫал шкул пӗтерсе медицина факультетне вӗренме кӗчӗ. Вӑл пулас тухтӑр. Мӑшӑрӗпе килӗштерсе пурӑнса пурнӑҫри пур пулӑма та ҫурмаран пайлаҫҫӗ. Амӑшне те пур енчен те пулӑшса пыраҫҫӗ. Юратнӑ хаклӑ ҫыннӑмӑр, юбилейпа саламласа тав тума чи илемлӗ чечексем те, чи ырӑ сӑмахсем те ҫителӗксӗр пулӗҫ. Сансӑр хӗвел те ӑшӑтмасть, уйӑх та ҫутатмасть, чечек те ҫеҫке ҫурмасть. Ӑс паракан, ӗҫе хӑнӑхтаракан, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшакан хаклӑ ҫыннӑмӑр умӗнче пуҫӑма таятпӑр. Илемлӗ юрӑ парнелесе кӑмӑлна тупасчӗ. Чунтан саламласа амӑшӗ, мӑшӑрӗ, Татьянӑпа Аня хӗрӗсем, Владислав кӗрӗвӗ, Димӑпа Данил мӑнукӗсем, тетӗшӗпе хресна ывӑлӗн ҫемйисем, тӑхлач хӑти, тӑванӗсем, юлташӗсем, ӗҫтешӗсем. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттан пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Тав сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунса. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ мӑшӑра, аннене, асаннене, инкене тӑхлача, Комсомольски районӗнчи Аслӑ Чурачӑк ялӗнче пурӑнакан Валентина Александровна Волковӑна ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 65 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫак сумлӑ уявпа тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр сана, аннеҫӗм. Пурнӑҫу кӗр кунӗ пек тулӑх пултӑр. Пуҫу ҫийӗн ҫӳл тӳперен телейпе ырлӑх ҫумӑрӗ вӗҫӗмех тӑкӑнса тӑтӑр. Сывлӑхпа пурӑн, вӑрӑм ӗмӗрлӗ пул. Чун пахчинчи пӗртен-пӗр йӗпсӗр кӗл чечекӗм, юратнӑ аннеҫӗм, эс пуртан эпир пур. Тата нумай ҫул тӑван килӗшӳне упраса пурӑнсам. Пире кӗтсе илсе ӑсатса яма кӑмӑлу ялан ырӑ пултӑр. Тепӗр чух хамӑр айван пулса кӳрентернӗшӗн, ҫилентернӗшӗн каҫару ыйтатпӑр. Аттепе пӗрле пире пилӗк тӗпренчӗкӗре ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшнӑшӑн чӗререн тав тӑватпӑр. Эпир, ачисем, пурте ҫемьелентӗмӗр. Аттепе анне халӗ мӑнукӗсемпе савӑнаҫҫӗ. Нумай ҫул пурӑнӑр, пирӗн хаклӑ та чуна ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем. Эпир сире юрататпӑр. Салампа мӑшӑрӗ, ачисемпе кинӗсем, хытӑ тӑхлачисем, тӑванӗсем, кӳрши-аршисем. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратнӑ, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасӑр тӑрашнӑ маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сире итлетпӗр. Чуна пама хатӗр эп сана, эп сана. Тӑват ача ҫуратса, ӳстерсе вӗрентсе, тӑрса юлтар килте атипе. Эс ялан тунӑ сӑхван Шалпӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шалпӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Уяв ячӗпе! Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тӑвас терӗм, хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. Юратнӑ аннене, мӑшӑра, кукамая, асаннене. Ҫӗрпӳ районӗнчи Вӗрмер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Килешкасси ялӗнче пурӑнакан Клара Константиновна Яковлевӑна 65 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Анне ҫамрӑкранпах Ҫӗрпӳ райповӗн лавккинче ӗҫлеме пуҫланӑ та тивӗҫлӗ канӑва тухичченех унта тӑрӑшнӑ. Тавар туянма пыракансемпе яланах ӑшшӑн калаҫнӑран ӑна пурте паян та хисеплеҫҫӗ. 1977 ҫулта Ростислав Степановичпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса пӗр ывӑлпа виҫӗ хӗрне ҫутӑ кун илемне кӑтартрӗҫ. Тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра уявпа саламласа ҫирӗп сывлӑхпа тулли телей, ҫемьере юратупа килӗшӳ сунатпӑр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр, инкек-синкек айккинче ҫӳретӗр. Сана юратакан, хисеплекен ҫыннусем, тӑванусем яланах юнашар пулччӑр. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗн хӗвелӗм, эсӗ пуртан ҫут тӗнче савӑкрах. Эсӗ пире пурнӑҫ парнеленӗ. Тепӗр чух чӗрепе куҫ хупмасӑр пирӗн умра ларнӑ. Ҫитӗнӳсемшӗн савӑннӑ, йывӑр самантсенче те шанчӑк парнеленӗ. Чӑтӑмлӑхушӑн тавах сана, аннеҫӗм. Эпир парӑма тавӑраймасан та сана пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Ӗмӗр-ӗмӗр аҫусемпе мӑнуксен пархатарне курса пурӑнмалла пултӑр. Хӑвӑн ырӑ та уҫӑ кӑмӑлупа тыткӑнлатӑн, ытарайми илемӗпе илӗртетӗн, йывӑрлӑхсенче яланах пулӑшатӑн. Пурнӑҫра хӑюллӑн та тараваттӑн утса пыма такӑр ҫул, ҫӑл шывӗ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват, ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу, вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми телей сунатпӑр. Ҫавӑн пекех Наталия хӗрӗн те ҫак кунсенчех ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та ӑшшӑн саламласа сывлӑх, телейпе ӑнӑҫу сунатпӑр. Алексей ывӑлӗпе Ольга Кене пӗрлешнӗренпе 5 ҫул ҫитрӗ. Вӗсене йывӑҫ туй кунӗпе саламласа ҫемьере ӑнланупа килӗшӳ сунатпӑр. Ырӑ сунса юрӑ саламӗ парнелекенсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗ, Викӑпа пӗчӗк Никита мӑнукӗсем, тӑхлачипе хӑтисем пур тӑванӗ. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи. пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хисеплӗрен те хисеплӗ, юратнӑ ҫыннӑмӑра, ывӑла, мӑшӑра, аттене, тетене, шӑллӑма, Елчӗк районӗнчи Турхан ялӗнче пурӑнакан Вячеслав Николаевич Яковлева 50 ҫулхи ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Юбилейпа саламласа чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫутӑ та вӑрӑм кун-ҫул, телей, юрату, кулленхи пурнӑҫра ӑнӑҫу сунатпӑр. Ачусемпе мӑшӑрупа пӗрле тата та савӑнса, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса нумай ҫул пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Вячеслав Николаевич нумай ҫул заводра тӑрӑшса ӗҫленӗ. Халӗ кил хуҫалӑхра ырми-канми вӑй хурать. Ачаранпах лашасене юратаканскер хӑйӗн хуҫалӑхӗнче таса ӑратлисене усрать. Чӗлхесӗр янаварсене питӗ юратать. Марина мӑшӑрӗпе ҫемье ӑшшине упраса пурӑнаҫҫӗ. Икӗ хӗрӗпе пӗр ывӑлне пӗчӗкрен таса чунлӑ пулма вӗрентрӗҫ. Ӗҫ тӗлне вӗренсе тивӗҫлӗ воспитани пачӗҫ. Хаклӑ, ытарайми ҫыннӑмӑр, юбиляр. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр нумай ҫул таса сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. Ӑшӑ салампа ашшӗ, ҫемйи, пӗртӑванӗсем хӑйсен ҫемйисемпе, тӑванӗсем. Ӑшӑ салампа пӗрле ҫепӗҫ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑй картине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентер вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ редакци. Эпир хамӑрӑн аннене, кукамая, асаннене, аппана, инкене, Зоя Арсентьевна Левицкаяна 80 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Зоя Арсентьевна Арсентьева 1940-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Канаш районӗнчи Яманкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ашшӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенче Тӑван ҫӗршыва сыхлама хутшӑннӑ. Ҫапӑҫу хирӗнчен аманса таврӑннӑ. Яманкасси ял советӗнче ӗҫленӗ. Амӑшӗ тӑватӑ ачине пӗчӗкренпех сӑпайлӑ, тарават пулма вӗрентнӗ, ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Ачалӑх ҫулӗсем ҫӑмӑл иртмен аннен. Ҫичӗ класс пӗтерсен 14 ҫулхи хӗрача колхозра пӑрусем пӑхма пуҫланӑ. Шкулта лайӑх вӗреннӗ, малалла вӗренес кӑмӑллӑ пулнӑ. Анчах вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи вӑхӑтра колхозра ӗҫлекенсем кирлипе ҫамрӑксене алла паспорт паман. Нумай ҫул фермӑра вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Сиккассинчи ача садӗнче тӑрӑшнӑ. Кӳршӗ Сиккасси ял каччипе Левицкий Иван Семеновичпа 58 ҫул пӗрле тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Эпир, ачисем тата вунӑ мӑнукӗ, час-часах аттепе анне патне ҫитме тӑрӑшатпӑр. Вӗсем те пире яланах тарават пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Юратнӑ анне, эпир сана юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Аттепе пӗрле тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Каласа хӑварас килет, чӳк уйӑхӗнче Надя, Вера, Люба хӗрӗсем хӑйсен ҫуралнӑ кунӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Мария мӑнукӗ 20 ҫула ҫитрӗ. Вӗсене те пурнӑҫра канӑҫпа телей сунас килет. Пурнӑҫра мӗн шутлани пурнӑҫланса пытӑр. Хисеплӗ редакци, аннене саламласа «Вӗҫ-вӗҫ куккук» юрра парнелеме ыйтатпӑр. Саламласа Надя, Миша, Вера, Люба, Таня ачисем, вӗсен ҫемйисем, тӑванӗсем, Шеппи Петровсем, Абрышинсем, Клупановсем, кӳршисем. Вӗҫ-вӗҫ куккук, вӗҫ куккук, вӑрман хӗрне ҫитиччен, вӑрман хӗрне ҫитсессӗн, чӑрӑш нӑрне ларса кан. Чат-чат кӑна, чат кӑна, эпир тухса кайиччен, эпир тухса кайсассӑн, кӗрекене ларса кан. Вӗҫ-вӗҫ шӑпчӑк, вӗҫ шӑпчӑк, вӑрман хӗрне ҫитиччен, вӑрман хӗрне ҫитсессӗн, ҫӑка ҫине ларса кан. Чат-чат тӑхлач, чат тӑхлач, эпир тухса кайиччен, эпир тухса кайсассӑн, тӳшек ҫине выртса кан. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланничен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас пулсан 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларниччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.